Ke nnete Lesedi FM ke molelwa. Momamedi dumela hona jwale lenanong leo le ratang haholo la makgulong a matala. Ke bela ke re ho wena ke re nke leeto lena la bophelo re tsamaye mmoho. Ke a o kopa ka boikokobetso bo boholo ske wa leka wa sala. Hobane lenaneo lena ke la hao. Lenaneo lena le hlophiseditswe nna mmoho le wena. Motho e motle dumela. Ke kadile ka pina e matla holo ya tshepiso mpotle. Morena etsa hore ke utlwisise lefu. O tlhotlhore bohloko hore ke tsebe ho fola ka pele. Ho ye mong le mong ya hlokahalletsweng. Yane nga boloka ya tango boloka moratuwa wa hae. Hare kope morena o sengwena hore ka tlhotlhore bohloko bona. O fole ka pele. Re nke lenaneo lena. Re le isa ona temane Natala. Mo matsatsing ana re ileng ra bona ntho e bohloko. E otlang pelo. Re shebile ho marangrang. E bonwa le ke bana. Ebe ka Modimo wa ka kena le lapeng lena. La habonto. Tlhotlhora bohloko ba bona. Le hona le lapeng labo a o botienwa. A kene a tlhotlhore bohloko bo. Motho e motle. Momamedi eo ke mo ratang ka pelo ya ka kaofela. Wahlalwa phansi. Ngwana mme ke bua le wena o seng hona. O ntumelle. O mphe sebaka. O mphe motsotso. Ai, Mike, sututsa pinena ki utlwehle monna. Whoa! Ngwaneso yeo ke mo ratang. Bophelo ba hao. Thabo ya hao. Ho kgotsofala ha hao. O ske wa o beha matsong a motho e mong. Metsotso le shumele metso e supileng ka morao hora ya borobong. Makgulong a matala. Ha ke ne ke mametse moshanenwa ha bua. O ila leka o khotsofatsa ebile a khotsofatsa motho wa mosadi. O ske wa etsa phoso yeo bophelong ba hao. Qala ka wena pele.
qala ka wena pele o se wa batla o fa motho e mong boikarabelo ba bophelo ba hao kgotsofala wena pele nyakalla pele thaba pele bophelong ba hao bo modimo o fileng bona o seke wa ngola tlhatlhobo ya motho ye mong ngola tlhatlhobo e shebaneng le wena o seke wa ngola tlhatlhobo ya motho ye mong ngola tlhatlhobo ya shebaneng le wena o seke wa lla ka hore kgarebe yo utlwanang le yona ha yo fetabo mosadi yo dulang le yena ha o fetabo e monna thabo e qala ka wena pele ho kgotsofala ho qala ka wena kgotsofala pele pele o lla ka motho hore a o kgotsofatse re metsotsong e leshome le metso e robong le sekoto ka morao hora ya borobonga makgulong a matala Petroleum jelly e tlakile ka lekgala bakeng sa letlalo le salang le hlwekile le mongobo bontate le lona batho ba kutang kgafetsa tshepang magaleng e a thusa bakeng sa leshwata ditlapedi ho omella le mathata a mang a letlalo tshepa magaleng Herbal Petroleum jelly hobane e ka bolokela tjhelete ka ha e theko e bobebe e tlase e kgonehang ka boleng bo hodimo hopola ha e se magaleng ha se yona magaleng Herbal Petroleum jelly ha Madume ho baahi ba Freestata ke le mopremiri wa Freestata ke ipiletsa ho setjhaba sa Freestata ka kakaretso ho keteka ka maikarabelo ntle le ho hata ditokelo tsa batho ba bang haholo re shebile tlhekefetso ya bomme bana le batho ba phelang ka bong bo fapaneng le ba bang e leng ene re bisang LGBTQI re ipiletsa ho setjhaba ho tlaleha diketso tsohle tsa tlhekefetso ya batho ka kakaretso ho sepolesa hang ha ba utlwela kapa ba di bona e ka ba moahisane e ka ba wa leloko re kopa batho bohle ba reporte ba tlalehe diketso tsena sepoleseng mo ha re lwantsheng tlhekefetso ya batho ka kakaretso re kene selemong se setjha re bolokehile kaofela rona ma Freestata Fumana melemo le tse ngata ha Boxer Christmasing ena. Reka Goldie IPF mixed chicken portions 5 kg, 189.99. Danone Ultra Milk flavored dessert. ngwaneso moreneng metsotso ke mashome mabedi le motso le monga ka morao hora ya borobonga lenaneo lena ke lenaneo la hao la makgulong a matala lenaneo le tlang hamfela bekeng ka sontaha ke a o kopa o seng hona ke a o kopa ho tloha ka jeno ke a o kopa tlohela ho batla thabo ho motho e mong ke a o kopa ka jeno khawana lo batla thabo ho motho e mong wena qala pele ka wena o fumane thabo wena ka bowena inke mai tle monna re metsotsong e mashome a mabedi le metso e meraro ka morao hora
ka morago ra ya borobonga tloela o tsoma thabo bathong ba bang tloela o tsoma nyakallo bathong ba bang tloela o tsoma o kgotsofala bathong ba bang ha o no khona o phela le motho yo o phelang le yena ha o no khona o phela le motswalle wa hao hona le ntho e nkutlwisang bohloko haholo hona le motho ya reng bophelo ba hae bo boikarabelong ba motho e mong o re bophelo ba hae ke boikarabelo ba motho e mong bophelo ba hao se boikarabelo ba kgarebe ya hao ba mosadi wa hao bophelo ba hao wena ngwanana ha se boikarabelo ba molekane eno wa hao kapa ba mohlankana eno wa hao che Uri mahlo metsotso mashoma mabedi le metsomene ka morao hora ya borobong le nanao ke makhulong a matala tloela o phela bophelo tloela o phela bophelo tloela o phela bophelo ba o batla thabo ho motho e mong tloela o phela bophelo ba o batla nyakallo ho motho e mong mametsele Sedi FM le nna o kela makhulong a matala ngwana eswe ngwana mme ke batla o ya pineng hona jwale e re ko bolelle bophelo a se parking lot bophelo a se parking lot bophelo a se parking lot ai ke hana nna konye fitileng rile ra o bolella le moruti maine hore bophelo a se rehearsale modimo ha o tlisa lefatshe mona ha wa tlela o tla paka lefatshe mona ha wa tlela o tla paka mona mo lefatshe le re leng ho lona le ha wa tlela o tla paka mona ha wa hey tsuwa we tso dintho di etsahale wena ka bo wena tsuwa wena ka bo wena etsa hore dintho di etsahale bophelo se parking lot Hudi mahlo metsotso mashoma mabedi le metso e supilenga ka morao hora ya borobong a ko etse hore dintho di o etsahale wena ka bo wena di qalwe ke wena etsa hore dintho di etsahale ere hanyane fela ke tlekeng ke pina ina ke bapala jwale ha ke ya matsatsing ana amen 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 and amen ke a o kopa tloela ho ba parking lot driver o tswele pele khanna tswele pele tloela ho yema mono mo o emeng teng
o shebane le hore batho ba o kgotsofatse, o shebane le hore batho ba o fethabo le nyakallo. Tloela he ke lefatshe mona. Ke bua le wena ngwaneso, ke bua le wena kgaitsedi. Taba tsena tse bohloko tse hlaileng tseo le di boneng, re fetisitse matshidiso ho malapa ra re phepia. Hona jwale ke kopa ho bua le wena hore ha o kena bophelong o motho wa ntate, o motho wa ha o kena bophelong o seke wa lebella hore nye o tla o fa thabo. Thabo e lokela hore e be ho wena. Nyakallo e tlameha hore e be ho wena, ho kgotsofala bathong. Tloela ho emisa koloi ya hao ya bophelo. Tloela ho emisa koloi ya hao ya bophelo. Kganna o tswele pele, ha e tsamaye koloi eo. O ditabeng ka jeno, o mathateng ka jeno, hobane o emisitse koloi ya hao ya bophelo. O eme nqa e le nngwe, o eme nqa e le nngwe. O shebile hore Modimo o ntate o Kriste wa tseba ha o eme nqa e le nngwe bophelong, o eme nqa e le nngwe, hona mono mo o emeng teng o tlo bua dintho tse ngata hampe. O tlo bua hobane o shebile hona, o shebile hwane, o shebile mona, o shebile o eme nqa e le nngwe. Ha o eme nqa e le nngwe, ho sena ntho e etsang, ho sena mo o yang teng ka bophelo. E eme koloi ya hao ya bophelo. Hey o tlo mmona hore ke enwa o a ntshitela, ke enwa o etsa tjena, ke enwa o etsa tjena, ke enwa o tsamaya o ye sekolong o lo ithuta, o tlo bona hore di-qualification ha di bone motho ya cheatang. Tsamaya o ye sekolong o lo ithuta, tsamaya o lo ithuta, o tlo bona di-qualification ha di mo tsebe motho ya cheatang. Tseba motho ya ikemetseng, ya ikemelang, ya kgannang koloi ya hae, ya ikemelang, ya kgannang koloi ya hae, ya tsebang hore koloi ya hae o ya kae kae. E se motho ya phakileng hona jwale. Bophelo ha se parking lot. Hona jwale metsotso e 25 pele hora ya 10. Ha kore ko lateleng ya dipina tseo ke batlang hore o ko di mamele ka jeno. Ke tshwere thabile wa hamye. Akamenzi motswalle ho phone ya mo. Phone ya mking bua hle. Ke mokgwa motjha wa le phone e fika ba ya Samsung ho tloa ka bonyenyane ba 249 rand kgweding tse 12. A hlo bapala ka nna ke fumana jwang. Wena tsamaisa kopa mabenkeleng a kgetheng a Akamenzi kapa ka akamenzi.co.za. Dumela ngwaneso, kgotso ngwana mmehle. Haibo, o ntse shebang? Kgotso. Kara makgulong. Ha o so bone ya Oh. sheba ka kabeteng. Ke a o maine jwang. Tifose o thuseng ka teng. Ke ne ke kgathatswa ke hloho le lesokolla ka lebaka la acid e ngata. Ha e sa leyo kaofela. Manonyeletso a bohloko a huleyang. Ha sa nkgathatsa, ke ikutlwa ke le motjha. Hobaneng o na le paketana tse pedi? E nngwe ke ya thabo. O na le bothata ba mosese o tjhesang le monana wa lotho o bohloko. Re rata taka Hallelujah. fapaneng. Bophelo bo bobebe ha o sebedisa multi-force. Hallelujah. Vokele ka nnete. Yes. Nahana nako ya monyaka. Na wa e utlwa, na wa e bona. Jwale nahana Purple.
Ke nako ya Clicks. Nako eo ya selemo ya Clicks 3 for 2 purple sticker promotion e tummeng. Kopanya le ho bapisa dimpho dife kapa dife tse tharo tsa sehla sa monyaka tse nang le stickera se purple. Ha re tsamaye ngwaneso. E theko e tlase mahala. Clicks, feel good, pay less. Di fumaneha ho fihlela ka la 24 December kapa ha stoko se ntse se le teng. Ho melawana le dipehelo. Motho motle ha nako ka eme tjena ke batla ho lata moruti Maine. Ntate Maine moruti wa ka Mofokeng e motle. Moya wa ka o batla hore hona jwale o be haufi le nna kwano. Ho be. Hona le motho ya emeng qaile nngwe moruti wa ka ona le motho ya pakileng hona jwale o mtshwarele ka hore ke sebedise mantswe yao empa ke lakatsa re utlwisise ka pelenyana. E ka motho a se utlwisise hore lefatshe mona a se moo ho pakwang teng mona, se moo ho engwang teng mona. Kganna tsamao tswela pele ka bophelo. Tloela ho batla hore batho ba o bolelle ba nne ba o jwetse hore ye we kwena kganna tswela pele ka bophelo. Wena ka buena etsa hore dintho di etsahale wena ka buena. Tloela o emela motho o batle thabo le kgotsofalo mothong e mong. Wa tseba mommamedi ha ke bua ke theola le kodulo lena le tsamang lentsweng la ka. Wa tseba hore nako ke banka. Maine o na tla re ke miss call. Mofokeng wa ka ngwana Chiefy o na tla tjho jwalo. Now no tseba hore nako ke banka ya hao eo modimo wa o fileng yona. Nako ke banka. Whoa. Ha o kile wa palama sefofane hona le ntho e ntle ke ratang sefofaneng. O tla o bolella le moruti Maine jwalo ka ke ya ho yena. Ba re ho wena ha o bona hore hona le bothata mme o hlola ho hema, ha ho theoha ntho e nngwe teng ka hara sefofane e o thusang ho hema, eo ka nkang wa beha dinkong tsa hao le molomong mona re o thuse ho hema. Ha e theoha jwale sefofane se ba le mathata, ba re qala ka wena pele. La o tsamaya le ngwana ba re qala ka wena pele, ipholose pele, ba tjho jwalo. E re ke thole ke late Maine e re ke late Mofokeng. Moruti wa ka dumela o seng hona. E re ke bele ke mmitse moshane so kwano mona mora Maine dumela Mofokeng. Ntate Motau. Khotso phuka. Hi man, man. Wow. O etsang jwalo, o etsa Mofokeng. Ntate Motau. Nano lena
le na le tsela eo le tsamayang ka yona ka jeno. Hallelujah, hallelujah, amen. Mme ho na le dintho tse re tlo feta ho tsona. Oh yes. Hore momamedi a ska ba re mo siile. Oh batho. Mpa re tshwanetse re tsamaye le yena. Oh yes, oh yeah. Ntate Motaung ane hong ha o theha o ntsoetsa motheo. Maine. Re nnete ha o hlokahale hore ebe o ntsollela motho enwa. Maine. Thabo ya hao e ho yena. Ntate Motaung ke kopa ho bua nnete hore ke ha ke thola melaetsa e mehlano Mofokeng ya batho ba entseng dikgapha. Ye mong o ngotse tjena hore moruti Maine le Ntate Motaung ke kopa le nthuse. Oh batho. Obane ke na le dilemo ke bone ke na le dilemo tse robedi. Ke phela le yena mme Thabo ha ke na yona. Maine o reng jwale? Thabo ha na yona mme Ntate Motaung nano lena ha le nka tsela eo mme ke thola melaetsa ena ya re ha ke fumana moruti wa ka ya ba ke bona ho ka lesela ka pele ho nna. Oh yes, oh yeah. Lenang le mmele wa motho. Hallelujah. O tloha hlong ya maoto. Bua Maine. Jwale ditho tsena di a buisa. Di a qoqa. Ha di qoqa ditho tsena ke utlwa letsoho le bua le leoto le re he monna athe ho etsahala jwang. Amen. Leoto le re ha ke a thaba. Ha ke a thaba ya re ke re ke utlwa leoto ha le bua ha bo kena mpa kapa ho kena mala. Bua ntate, bua. Malare ele nna ha ke happy, ha ke a thaba. Hey. Ha ke a thaba hoba ke na le matsatsi a ka bang a mahlano ho sena ntho e kenang ka maleng a ka. Mme ke blame molomo hoba molomo tshwanetse be o ile wa ja. Eba mena hlafuna dijo di tseba ho kena ka maleng ya ba mpaere ho letsoho le leoto ha le sa fumane ntho tse o tlammele. Ke ka baka la molomo. Hallelujah. Obane molomo ha batle ho ja, ha batle dijo. Nna re fokola tjena ha re a thaba ka baka la molomo. Ntate Motaung ditho di re dintho di keke tsa ba tjena ka baka la molomo. Jwale Ntate Motaung Hallelujah. Yeah. Ema hanyane fela moruti renke mabenkele. Hanyane fela Mofokeng. Hanyane fela moruti wa ka ha ke re tshware bo rakgwebo honna jwale. E se nenga honna jwale re bue le bona. Le meetlo e fapaneng empa seo re tshwanang ka sona ke hore kaofela re batla lepato le nang le seriti. Tshepa Clientele Life ho fa funeral cover e kgonehang e lefang nakong ya dihora tse 24. SMS tsa lesedi ho 34774 ke lesedi nomorong ya 34774 mme re tla o letsetsa. Clientele Life ke mofani wa semolao wa insurance ya bophelo le tshebeletso tsa ditjhelete. Ho sebetsa tefello tse tlwaelehileng mme ho na le melawana le dipehelo. Group 3 Major Holdings Yusena the Grand Festival 2025 kan 29 tsa March Dickinson
enageng go go thabisa ka re Makhati Dr. Malinga Sekeleke Big Zulu MT Ntatastana Sipho Mabuse Selalo Selota Budaza Master KG Nkosazana Jota Black Cat Skuza Bella Senior Oath Tosa MCs Thabo Mokoli Sibongile Sonoko Mibizana The Dragon Tikiti diyafumanea Coffee Ticket The Shoprite and Checkers Le Hacking Ditlabe difumanea Ketsahalo e nngwe le nngwe ya bohlokwa e tshwanelwa ke moputso mme he V+ Rewards e keteka dilemo tse 5 tsa setsoto Ngwaneso dumela. Tshotsa yona tse tshepahalang Ke a bona ntse o kena mona. mafura Shell o ka una ho isa ho Ke o shebile empa ka jeno marangrang ana le taba tsa ona o kana difelwa go iphumanela ho isa ho 2.5% ha o reka ka lebenkeleng ke nako ya ho tshella leeto la hao meputso e o ileng yona jwetsa metswalle ya hao hore ba jwetse metswalle ya bona re tsebe ho etsa mokitjana ona ebe o sa tlo le balehang le kgale batele Shell V+ Rewards for every reason in store hona le melawana le dipehelo. Moruti Maine kakata mofokeng wa ka kakata ngwana mme ke nako ena ho fihlela mane metsotsong e 10 ka mora hora le 10 re tla be reng ka mabenkele Ntate Motang ha ke phahama ke re momamedi ya llang are ha se taba ya hore ka nnete ke itshetlehile ho yena empa nna le yena re khwaelane maikutlong re khwaelane dikelellong re khwaelane nameng re khwaelane leratong Ntate Motang haeba mala a lla ka molomo utlwa molomo na o reng o bolella mala le ditho tse ding yes o re ho tsona haeba le sa batle o dula le nna le ntse le na le kgetho ya hore le ka tsamaya kotsi ke hore hampa e ka ya tloha molomo tla yes Ntate Motang le ditho tse ding di tla tswa momamedi a ntshwarele ke kwetse Motang jwale momamedi wa lla hore motho ena ke a mo rata oh yeah motho ena ke dilemo ke dula le yena Moruti Maine Ntate Motang thuseng Thabo ya ka ha iyo empa Thabo ha ke fumane ka lebaka la hoba nna le yena re khwaelang lebakeng le Ntate Motang hona le mantswe ao ke a hopolang ke kopa ho ka mathela leqhepeng la 863 a nang le metso e meraro 863 hona le mantswe ao bebele buang ka ona hlolang pelo ya ka Ntate Motang ke kopa ho bua nnete hore hona le malapa e tla ha o kena ka ra ona hona le ya reng ha ke na thabo ha ke ya thabiswa ke nne hore ke a utlwisisa ho ja ke nentse ke iphelela thoko ke le mong e ne le lebaka le lempa jwale ke neng ke dula le he ha ke na thabo ban re khwaelane maikutlo John chapter 15 verse 13 John chapter 15 verse 13 Ntate Motang Momamedi ha re ho yona ke ifumane ha ho motho ya nang le lerato le fetang la ya tella motswalle wa hae bophelo ba hae Ntate Motang re na tshesore ha ho motho ya nang le lerato le fetang la ya tella metswalle ya hae bophelo ba hae a ska ba selfish Ntate Motang a telle motho wa hae bophelo ba hae re ke ke ra bana le mantswe ya reng ha ke ya thaba goba jwale Ntate Motang momamedi hore nna le yena re nama e le nngwe mme Ntate Motang ha ditho tsa rona se tseng se sa batle ho etsa ntho e itseng Ntate Motang ka nnete hona ho tlisa bothata mmeleng hobane o batla letswa le sebetse leoto le sebetse leihlo le sebetse empa ha o ka ba le twantshwano jwale Ntate Motang moruti wa ka ha re se re le mona oh yes momamedi potso ke ena o tla phela jwalo o fihlela neng o tla phela jwalo o fihlela neng ha re ska ba ra loba o tla lla jwalo o fihlela neng Maine ha re hane ena ya hore thabo ya hao e ho yena re a tseba ke baby ya hao re a tseba ke love ya hao re a tseba ke skate sa hao re a tseba ke motho wa hao ha re hane papotso ke ena eba o tla lla until further notice hey
thabo ya hao e tla fela until fela not. Ntate Motaung, ntho ha e sa sebetse. Ntho e sa sebetse. Fate sena o se tshelletse. Yo, moruti wa ka. Wa tshela manyolo. Wa leka mekutu yohle le mawala. Ai! Fate sena ha se sa behe. Fate sena Ntate Motaung ha se sa hlomele hantle makala re a bona. O senya manyolo a hao. Yey! Senya metsi ya hao. O senya le nako ya hao. Hallelujah. Hobane ntho e tshellang keke ya mina. Hallelujah. Ntate Motaung ke kopa ke eme mona hanyane re etse tente. Ha eba ntho ena ha e sa phela. Sefate se netefaditse hore ha ke phele. Ntate Motaung o ka etsa eng kapa eng? Potso ke ena. Na o tla phela jwalo ho fihlela neng? Eish! Ntate Motaung ha e sa sebetse, ruri ha e sa sebetse. Yo! O senya nako. Sing. Matseba na o ka reka mablomo ha e sa sebetse o senya nako. Na moruti Maine. Le ha o sena ka mo etsetsa ngwana, o senya nako. Ya. Na moruti Ha e sa sebetse. Moruti Maine. Ntate Motaung. Moruti e mong ya o mo tsebang haholo. O re motho o tloa ka thabo heno o ya ka yona lenyalong. O tsho jwalo moruti o re thabo kore wena ka bo wena o lokela hore o be le thabo ke ska ka batla o thabiswa ke Maine le nna ka bonna ke be le thabo ke se re ho sane ke ske ka blame Maine hore ha mphe thabo ha ke tseba be ke bua tsona. Mongodi enwa ke dumela hore hona le lehlakore la tshwanetseng be hore neile lona a re fa a statement sa hae. Thabo Maine thabo. Ha re thabo o tloa le yona hae. Hey Maine o tsho jwale ba re tsamaya mmoho ka thabo e kopaneng. Ntate Motaung ke kopa ho bua nnete. Ha mme Motaung a tshwaetse ho lokisetsa dintho tsa hao. A o ngwathela ka nako itseng ha tlisa dijo. A tlisa metsi o hatlela o fa ntho ya ho phumula matsoho. A beha plata e nngwe ka fatshe a beha dijo tsa hao. A o tlisetsa mohlang a sa etse ntho tseo. Ke bua jwalo ka monna wa Modimo. O tsebe ke mohlang o sa thabe o tla kena jwale o so etsa ka tsela efeng. Ha o so di kenya o nto mpolella hore ke tla dinka ka moka po mpolella hore ke tla itshella dijo. Ntate Motaung wa di ena ke dumellana le ena thabo o tloa le yona hae. Amen, amen. Empa ha o keta o itshela ka pitseng e le nngwe ke hona mo mathata a leng teng. A ke le ntho e ke love ntate. Hey. Love mona ha o ye mo le mo. O ye mo le mo. Ha re sere le babedi. Jwale ntho nngwe le nngwe ya rona e ya kopana ke ka ho a tla o letsetsa re ko hopotse. Hoba le utlwa ka karolo e nngwe ya hae ile. Empa potso ke ena Ntate Motaung. Moruti wa ka. Jwale ha se sa sebetse. Se shwile. Na o tla ema pela ntho e o le dilemo tse 20. Hallelujah. Moruti Maine bua hape kapa until further notice. Ai Maine. Ntate Motaung ha eba sa sebetse. Tshwanetse o etse qeto jwale e khwaelana le tabere yang ho yona. Hoba tshwanetse o tloele thaba yeo Ntate Motaung ke dumelana le yona ha o lo thaba lenyalo. Oh amen. Ena le thabo ka ga lenyalo. Kena le o khotsofala. Kena o khotsofala. O le hore wa kena thabo ile siyo. Oh Maine. Oba mofuta o tshwenya moruti Maine be hantle. Bua. Fetwa sepepelwa le boroko. Hallelujah. O lela stock suit le panana kana go ile nngwe. Hallelujah. O batla ntwana sa tsebo re na maemo a ditšhelete a. Hallelujah. Hobane wena o tlwile o sena thabo. Yes. Mme o nahana thabo ya hao e ka hara lenyalo. Ha
ha e sebetse jwang ha e sebetse jwang yona re lo e ha re ya phela oh yes sir ntate Motau bothata ba o kena le motho ya senang thabo ya hore e tlo ba sepepelwa le borotho moruti maina e bua o tlo fetoa neni ka tlung ya ka fetoa neni ha o sena thabo moruti maine o sena thabo ha o ka tlung ka mono o sena thabo mama ine o tla mahlo hore jwale ke etse jwang ka motho ke etse jwang ka monneno a tletse mmeno hanong bona ke etse jwang ka thuso ena ya tletse mmeno hanong hobane ha na thabo ha khotsofale ha na nyakallo ha phumule ba ikona manai hey ha no ka tlatswa ke dinoka amen ya o fumana yena ke go panta te Motau ke kenye reverse ke katelena ya hore jale motho ena ha kena sena thabo amen a kena sena khotsofalo hey o tlo sebetsa wa pele ka tlung ka mona o tlo sebetsa le sepepello le borotho amen o ba lo khotsofatswa ke ntho engwe le engwe ha ona ntho e bohloko jalo ka ya bobedi yes o tlo bobedi sita ka tlung ka mona ha hallelujah mosadi ye dule fatshe ntate dula fatshe le mofumahadi wa hao a ke le lokise e dule hantle ntate Motau thabo e qala pelong ya hao qala pelong ya hao thabo e ya moruti yes ebe ali sisi se le mo o hodisitswe ka so hallelujah mitheo yena o ile wa inewa hatwe o thabe e lore ha o ka phokala moruti maine bua le ntate Motau hula ntate Motau le banta la rona mo re ileng ra bua mantswe yana o be le purpose maine ya maswabi hallelujah Muhammad tilo le bulea untsona le sisiu hape ntate Motau hey se tla khona ho jala mo batho tla utlwa ba o bolella ha o manyeo nyeo o tsamaka ga ntho tse bohloko be le thabo yena e ntse e o jere ntate Motau mpotso ke yena o tloetsa jwang e ba o so bua mantswe yana o tla emang a ile mo fitlela me o fitlela ne mo yemeng a ile mo ntate Motau itse ha o bua ka go emang a ile mo reno tsamaya tsamaya hey maine akware ko fepina hanyane maine ya tshwane gospel na hosana tswela pele moruti wa ka metsotso ke le shome ka morao ra le shome re tlabereng ka mabenkele ka kata mofokeng o bane o dumela hore o yeme nka ile nngwe yes wena tswela pele ke utlwile harabeke o bapala mpharanyane a re ke tla ela ke le rintsaka a re ke tlo nyamela ka ga dikgapa ntate Motau ha ke tsebe nana o le na le thola mo mamedi a loka fitla tsiyo a tla nyamela ka ga dikgapa mo batla o ye kwana le kwana o bo sa mo fumane bele hore o re ke entse etona ha ke na emang a ile bathong ntate Motau bophelo ha bo a tshwanela bo emeng a ile ha bo ya tlameha o ska emang a ile hey bathong le bophelo ba hao bo ye pele ntate Motau ke shebile na komedi hona teng o ba go fana sa rona se se la haufi se haufi re phahame kakata e re ko bolelle mo re yang teng re ya kae re ya dipakeng tsa Bethel le Efrata ka mantswe a re hallelujah tsamaya
ska hlotse o ema tsamaya tsamaya selemo se a fela bona gore na selemo sena se bile jwa tsamaya tsamaya bophelo ba hao ha bo qala o hlamatsela ha sano le parking lot ntate Motau ha bo a tshwanela bo emeng island hallelujah bo tshwanetse bo tswele pele mabidi a koloi ya hao tsamaya a tshwanetse a qala o tsamaya amen ntate Motau ke hona mo sefala se tlhongweng teng oh se hlongwe dipakeng tsa Bethele le Efrata maina o reng jwale mme di tseba hona jwale tseba hona jwale gore bophelo ba hao bo a fetoga re kopa o ko tshepe modimo hona jwale amen hobane se modimo a tlo tla se etsa hodima bophelo ba hao ke se seholo ka tsela e kgethehileng ntate Motau moruti wa ka re serile maemong ana Bethele e hlalosa ntlo ya modimo hallelujah Efrata yona e hlalosa katleho e kgaphatsehang halala ke hona moreleng hona teng ke shebile nako se ke tjheile khokho fela ke mo sefala se leng hona teng momamedi tsamaye bophelo ba bo se ba emang kaelo e re nako e emetšeng hanyane fela moramaine ha nako e emetšena ha re itlhophise re tseo ya mabenkeleng go tlwa mona re nke leeto lena tsamaya momamedi o seke wa ema lefatsheng mona ha wa tlela gore o tlo ba parking lot ntshwarele ka o sebedisa mantswe ano mona tshebeletsong ya Sesotho ha wa tlameha ganna mabili ha tsamaye ebe o na le tsitsipano ho ka isa mathateng a bophelo bo botle a jwalo ka ho hloleha motabong high blood lefu la tswekere arthritis esita le feberu le mokgohlane fumana lerumo sehlwekisi se matla sa madi se ntlafatsi sa masole a mmele le se kokobetsa tsitsipano le thato ke banna le basadi ho tswa ka 2006 lerumo le fumana discount BB cash and carry taulelo ke tse tlase mme taulelo tsena ke tsa Keresemese Specurize 10 kg 169.99 sunflower cooking oil 2 liter 59.99 make washing powder 2 kg 55.99 all gold tomato sauce 700 gram 29.99 Thai pack A4 paper 69.99 Rainbow IQF mixed portion 2 kg 69.99 Munyetla ona ufumana mabenkeleng otla BB cash and carry Qwaqwa Harrismith Mole rates tseba hore re na le di fireworks di teng mono di tletse ya mabenkeleng ona ana a BB cash and carry o fumane di fireworks so di hlokang BB cash and carry for the people by the people ira o le tshena he mothemo jwale re a thewa re tla hape metsotsong e mashoma mabedi ka morao go rwa ya lesome jwale ke fe moruti wa ka le fumaine sebaka phuka ntate Motau se re eme pela sefala ka kata mofokeng jwa se hlongweng dipakeng tsa Bethele le Efrata ka mantswe ya re tsamaya leqephe re leng ho lona ntate Motau ke 37 mashome a mararo a nang le metso e supileng buka ke ya Khenese kgaolo ke mashome a mararo a nang le metso e mehlano 37 ntate Motau re ale temaneng ya 16 ba mo re yang teng ke 19 ho ya ho 21 eba bibele se bua mantswe ya ba tloha Bethele leqephe ke 37 ntate Motau 37 ke ho lona moruti wa ka ke kopa o shebe chapter 35 verse 16 yaba batloa Bethele me a re ho santse ho le sebakanyana ho ya fihla Efrata Rachele a itshihlolla me a ba le pelei e thata Jakobo ntsa le letho
ha ba qeta go tloa Bethel ba se ba le haufinyana le Efrata ya ba mo bothata bo tloante ntate Motau ho pula re latele kapo re shebe tatelano ya diketsahalo ba tloa Bethel e emetse ntlo ya Modimo lenye yang Efrata e emetse kgaphatsego ya Katleho ha ba le haufi le kgaphatsego ya ba mo Rachele nako ya pepi fitlha ai bathong ba se ba le haufi Tsama maine tsama. Palama. Stop. Meleisi ar ho yena se tshowe hobane o beetse o tlelwa ke mora water me ha ba ntwetlang bohloko bo teng pain teng ke verse 17 mmele se se tshohe hobane o beetse o hlelwa ke mora temana ya 18 ya re ha nela moya asaishwa hamrea lebitso la Ben Oni ile mo hlalosa mora wa bohloko ba pantatai hamrea Benjamin ile mo hlalosa mora wa le letona la Tsama. Tsamaya. Palama maine palama hlemonna. Cho. Tsamaya. Temana ya 19 Rachele ashwa jwalo me apelwa tseleng e yang Efrata ilenge yang Bethlehem se fika udima lebitla la hae le ka jeno Israele a tswela pele a hloma tente ya hae ka pele ho Migdale Edere Bebeli bua mantswana ho 21 hoba lebitso la Jacobo lebitso la hae ke Israel obane o ila betana le lenyeloi Date Motau Bebeli verse 21 Israel a tswela pele momamedi o hanna o dula a tswela pele a etsa tente e nngwe ka pele yo tulonyana nya bitswang Migdale Eden kakata Date Motau na tswela pele re ke nnete dikgapha di teng empa ha ke na dula dikgapheng palama maine yo
ntwa bosiu ntate Motaonyane Mafube ha hlaha a qetelletse a buile mantswe yana re nkeke ka o lesa. Hallelujah. Khona la fatsa ha bohloko bo mohlahela ntate Motaonyane mathata mohlahela Bebele bua mantswe yana e re a mo pata ha ketile a tswela pele momamedi lenaneo la makgulong selemo fela kgwedi ya 12 hlola matsatsi a 22 ka ba wa dula o tswela pele ke a tseba hore o shebile ao ba mo ya ha hona jwale tswela pele ka bua le wena empa makgulo e re ho wena tswela pele tswela pele ntate Motaonyane o e fela dikananong empa hona le ngwana enwa ya na le bohloko ba sa khone ho bolaola mamela ngwanaka haeba tate Jacobo ha keta o beha sefika o re ntate Motaung ke tswela pele yes o re ntate Ise Morena ke mofokodi wa hao ke peke thekeselle maotong a hao ke a tseba tshepo tsholahana le teng ona tla tjhwa ntate Motaung a tswela pele momamedi nana o lena le re ho wena pele re fihla bekeng e tlang o etse qeto ba bekeng e tlang re a tshela tswela pele ha malla pele o lebaletse ka morao ntate Motaung ke a tseba se it's what Balletsa hore o finyelle tshebeletso tsa boiphihlelo tsa maqwetha. Naha ka bophara re na le sehlopha sa maqwetha a emetseng ho thusa le ho emela lekgotleng la dinyewe ha o hlokeha. SMS tsa lesedi ho 39771 mme re tla o letsetsa. Clientele General ke mofani wa semolao wa insurance eo e seng ya bophelo le tshebeletso tsa ditjhelete. Ho sebetsa tefello tse tlwaelehileng mme ho na le melawana le dipehelo. Letona la tsa ditjhelete ntshetsopele ya moruo le bohahlaudi Freistata Ketso Makume o mmema bahahlaudi le setjhaba ka kakaretso ho etela province ya Freistata ho iponela matlotlo a patilweng ho natefelwa ke maemo a lehodimo a mahate a bolehileng mme a fanang ka kgotso. Tswela pele e re difahleho tse bohehang tse mofuta. Tswela pele o ske wa yema wa ba parking lot ska idumela ntwe ska dumela wa ba parking lot tswela pele ka bophelo ska batla hore kgotsofalo ya hao kae ala ka wena tswela pele ha wa tlela mona o tla ba parking lot ha wa tlela mona ngwane tshorotlo e manqa ile ngwe lefatshe mo kganna koloi tloela ho lla ka mothemong tloela ho lla ka batho kganna koloi o tsamaye moruti maine mafokeng wa ka re a kwala jwale oh yes Mamedi ha ke tsebo re na o dula number man strateng sefe ke nako ya o tswele pele yeah ntate Motaung le mantswe a nhlona lo fatsang re tla ne re dule mona fela hanyane ke kopa ko e bukeng ya Exoda kgaolo ke 14 le qepe ke 16 ana le metswe meraro re ke re lukise mona bana ba Israele ba se ba le tsietsi Exoda chapter 14 bana ba Israele bona ba se ba le bothate hobane ntate Motaung ba utlwa tsa makolo ya fa ka pele ho bona ke le wa yes ba di pakeng tsa le wa ke le di ratsa bo ba su jale ba mathela ho moshe o re ntsheditse
15 ke ho yona Jehova a re ho Moshe ke yona eo o ntso o heletsang ho nna bolella bana ba Israela hore ba tsamaye ha maine o batlang ho nna Moshe ki ba tsamaye ba bolelle ba tloele ho tswa dintho tse ka mora bona ha maine ha ba tsamaye ate motawi ka ba ntho ya sa nepahala hore re emeng a ile nngwe tshwanetse re tsamaye ai ke hore Moshe ba bolelle bona bana ba ntse ba duletse ho llela ba jwetse kere dikgapha tsa bona di katilwa ke ha ba tsamaye pidisi e tla phekola bohloko ke ha ba tsamaya bophelo ba bona bo ska ba maemang a ile ntate motawi ha re ke re shebe mona ke shebile nako mo ile bona teng ke modimo a bua mo hore Moshe bolella bana ba Israele haeba ba batla phetoho bophelong ba ha ba tsamaye haeba ba batla hore bophelo ba bona bo ngolwe hape botjha ha ba tsamaye ha ba tsamaye kopane le motho a le tseleng a tsamaya le tseleng ntate motaung ha o siye mo dintho di ya ka tsa tsamaya hantle bophelong ba hae ka mona le ka a dintho tsa hana ho tloha dikamanong a ikona dintho tsa hana motho ona ba mo jetsa re go fumane bile o sa sebetsi bile bona o monna okay nna ke di batle ntho tse jalo maine gore motho bona bile o jwang ne ke hela le no sa bua ntho tse matla ka naka hela a bolella motho ena hao ibile bona fitlile mona o tsietswa o ntso fuwa motoho fitlile o tsietswa hela jalo no bua haholo ile ha mmeno ha re motho wa modimo ha dintho a di etswe o nyatsa fela khalemele wa ona re tšhelete ya hae ke bophelo modimo ya no yo re morapelana yes ntate Motau moruti maine e bue wa tseba o phoka makato o a tseba ntate Motau wa siya ka bophelo ana bo batla ke shebile nako mo eleng teng o fitlhela tsatsile le lehlonono la hae le thulana le yena a le letho a sebetsa o sienwa hape napantsa sebetsa intlafatsa dilimong tse 10 le na le metso mmedi ke ha a rekile ntlo yes hela sabile a sebetsa malapeng o letsa hutara a hlaisitse setsu se setso ntate Motau a letsa hutara a re pap ha o siena atamela bua le ena tshepo o no re o shame o ntso le mo ne bophelo ba hao tlaba ibile o bua segwanyana tjena se make se entse improver ore ke bona phelo wa o sebentse improver ntate Motau uno le teacher ha o soka o kopana le ha o siena ore ke sebetsa mo ala ke sebetsa mona ke ha ka mona ngwanana ke bona na tswa ke ga she ntate Motau ke a fitla khwa ke ga she fela a batla o ya kwana ya ha e bula ai bo maine yentse ke nna ntate di phahame di tulusitse nyewa sheba kwana a ga hana number ha o ke mangare ha ke na nako ya o fana ka dinomoro tsa ka ho ntho tse shebeng yes
pele ha ine le jwa ntate ka lebitso la Morena Jesu Hey! rutlwile ha ba ke re emeng qaileng ntate re emeng qaileng re thabisa batho ba re utlwisa bohloko Hallelujah. hape le rona re a itshitelwa Yes, sir. bophelo bo tshwanetse bo tswele pele ntate kgaona lo fatsa ngwana hao hona jwale ya entseng eto ya hore 2025 e keke ya tshwana le 2024 dikgapha tsa selemo sena a keke ya tshela le tsona ntate o tlo tsamaya bophelo ba hae bo tlo hlamatsela dieto tsa dinkang hona jwale di fetola bophelo ba hae ntate re phamisa boholo ba hao ntate ka ho fetisisa ke kopa o tshireletse ntate Motaung ke kopa mo fe matla Amen. mo phate Amen. modimo wa ka ke a rapela hore sonda se se le setseng dilemo tseo re di sebeditseng le yena Ah! o dula a tla ka dintho tse ahang setjhaba ntate ke a rapela hore a etsetswe ke wena le tlotlong la hao Amen. ntate ke rapela hore o di ska ba ya tloha hodima hlooho ya hae ke rapela hona jwale ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen Amen. Moruti wa ka. ntate Motaung wa re fe modimo sebaka A etse mosebetsi. Ha! Maine. Tsamaya. Ke a tsamaya. Moshe ke a utlwa wa hweletsa ke eng? Hey! Tsamaya. Amen. O motho motle ke a leboa moruti Maine. Tsamaya. Bophelo a se parking lot. Re tla tswela pele hape ka taba tsena. Re a leboa. Modimo o etsa hantle. Ka mora mona re tla kena tshebeletsong ya rona ya letsatsi lena. Me ka mora tshebeletso re tla be re re bua monna o se ke wa leka wa fetwa ke na le ditaba tseo ko tshwaretseng tsona.